Txawm fij na. Peb lub txawm fij na, txawm fij na. Khu du lịch ua txaus hav moo na. Xov, xov tau mas, xov hais li 1000 cái phòng ne. Peb tab tom txawm fij na. Yog leej twg xav tuaj xov peb lub txawm fij no ces yog peb lub chaw nyob ces yog thôn 3, Đắk Năng, Đắk Son, Đắk Glông, Đắk Nông na. Peb ua txawm fij no, hab peb ua ib lub chaw ua si, peb lub chaw ua si ua khu du lịch ua txaus hav moo no na. Ntawm peb no nws muaj txaim nyiam tag nrho, dlaum tsoob tej, xauj fuab, xaa mais tej, muaj ẩm thực, trò chơi dân gian, txhua yam hab peb tseem npaj yuav lug muag khoom ua txawm fij rau ntawm cov tsev kws peb tab tom yuav ua no na. Peb yuav ua, peb yuav pib hlo ntawm no moog txuas ntxag no, ua hlo txuas ntxag no ua ib lub hees tswv u txawm, ib lub txawm tswv u lug rau los tag nrho phab tom no. Peb yuav muab cov nkuaj tom tej ko tshem moog ces peb yuav muab cov no, peb yuav ua hlo ob zaas tsev no txuas ntxag zoo zoo lias lias moog, peb yuav muag khoom tej no na.